Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle telefon zil sesi, mesaj şeyleri falan indireceğiz. Yani ses değiştirme olmuyorsa telefonunuzda arama, yani mesaj geldi falan demiyorsa Google Store'ya giriniz, Play Store'ya. Oraya Z yazın. Tıklayın. Orada direkt çıkıyor. İndir yazacak. Siz ona tıklayın. Ben indirmiştim. Göstereyim isterseniz nasıl ses olduğunu. İnternetli bu arkadaşlar. Niye girmedi falan demeyin sonra. Burada bildirimlere gireceksiniz. Öne çıkanlar var. Böyleleri var. Bu var. Bu var. Bu var. Mesaj geldi, kurban oldu. Böyle işte aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Burada bir de zil sesleri diyor. Bunu da göstereyim. Böyle. Bu var. Burada işte hepsi var arkadaşlar. Selamat Karadeniz'in de var. İsterseniz onu da çaldırayım. Ha, yapmak mı istediniz arkadaşlar? Hayır. Yapmak mı istediniz? Onu da göstereyim hemen. Nerede benim zil sesim? Ben bunu yaptım. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusu. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusu. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı yok. Yok. Buraya kadar arkadaşlar. İstiyorsanız üstüne tıklayın. Sonra şurada bir ok işareti var. Yanlışa tıkladım. Buradan birine yapabiliyorsunuz. Ama telefonunuza yapacaksanız buraya kişi zil sesi ayarla diyor. Tıklayın. İzin vere tıklayın. Oluyor. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir şeyler isterseniz söyleyin. Ben size atarım, yaparım.